video kali ini aku pun tunjukin slime aku. Ini koleksi slime aku ya. Jadi sebelumnya tuh aku punya 50 koleksi slime. Dan di sini aku baru bikin 12 slime. Ada yang 50-nya tuh aku buang karena ada yang kering dan ada yang cair. Dan kali ini aku bukan tutorial, aku cuman mau nunjukin koleksi slime aku. Jadi kalian tinggal like, subscribe dan komen ya. Kita ini semuanya milky semua ya, milky slime semua. Kita buka dari yang besar dulu ya. Ini bagus banget slime-nya. Namanya Ini kita kasih, nah ini namanya tuh, ini tuh nggak stretchy, sedikit doang stretchy-nya. Ini kita kasih nama white glitter milky slime. white glitter milky slime. Ini ya guys. Enggak usah. Ini yang kedua ada. Ini ada banana milky slime. Ini stretchy. Ini stretchy. Tapi ini nggak pakai stretchy banget ya. Tapi ini bagus tuh. Oke, yang ketiga slime-nya adalah ini. Ini kita kasih ini grated coconut milky slime ya. Soalnya ini kayak warna kelapa parut gitu ya. Terus yang ini stretchy ya. Yang keempat adalah ini sekecil tapi dia stretchy banget. Ini tuh paling kecil ini. Ini stretchy, ini kegedean banget. Ini namanya grape milky slime ya. Ini kita kasih nama red guava milky slime. Ini stretchy nih. Tuh, ini tuh semua slime aku tuh nggak sticky. Tuh bagus ya. Maaf, itu lagi diambilin dulu slime-nya. Ini stretchy. Ini tuh bagus banget slime-nya. Ini aku kalau di kamera tuh lihatnya kayak warna biru gitu ya. Kalau di sini tuh warnanya Tosca. Jadi aku kasih nama Tosca milky slime. Ini tuh warnanya tuh bagus banget ya. Aku paling suka tuh yang ini. Stretchy banget. Dan kalau ini aku kasih nama white milky slime. Dia di sini putih banget tuh. White milky slime ya, karena dia tuh warnanya putih. Cuman kalau yang tadi kan itu white glitter slime. Kalau ini aku kasih nama white milky slime. Oke. Ini aku kasih nama green milky slime. Itu stretchy banget ya guys. Pokoknya semua slime aku tuh stretchy. Nih, itu stretchy banget ya. Ini kayak banget ya guys. Ini aku kasih nama grape slime.
Ini bagus banget ya. Ini stretchy. Karena slime aku tuh semuanya stretchy. Oke. Ini aku kasih nama Grey Black Milky Slime. Sekarang namanya. Maaf, itu ada suara pesawat. Ini bagus banget. Maaf, itu ada itu. Bagus kan sayangnya? Ini aku kasih nama Siwet Milky Slime ya guys. Ini tuh kayak itu ya, kayak rumput laut. Ini yang terakhir namanya Blue Pinky Milky Slime. Ini tuh bagus banget, stretchy ya. Nonton TV. Maaf, itu ada gangguan sedikit suaranya. Ini ikut masuk video nih. Maaf, itu ada gangguan. Ini bagus banget slime-nya tuh. Lu tahu kan? Pada tahu kan? Oh my god, bagus banget ya guys. Nih. Tuh. Oke. Segini aja ya video aku. Semoga kalian suka. Gelap kan gelap.